Oro Tipra Motharok sanai, "এই হংস ত্রিপুরা কই থেকে আই, আবার বলে গালি দিয়া গেছে, তার গাড়ি নি ভাঙ্গিয়া লো।" Gari swbaijani Hongso Tripura kokhono kiriya. Tabuk last tongma Tipra Motha, Greater Tripura ma rinai. Ang tini sai kwlangnai nangno oro tini. Ang kono ortho sompod malik ya. Ang kono oro sara Tripura rajyoni ang malik, ang sadharon ekta khudro norok hai krishi poribarni chwrai, ang jumia poribarni chwrai. Kokhono Tripura land wngya. Tripura land wngkha hinkhe ang MDC yakagwi ani opposition leader yakagwi Bengaluru thangwi koila khuni khuwi ang porishrom khlai mai chanai MDC resign rwi rinai. Poriskar. Poriskar. Sara Bharatborsho oro tongo ani oro totho. Sara Bharatborsho 30 ta ADC tongo. Satta rajyo chini ADC, bibhinno jagao, bibhinno demand, bibhinno obo chini ADC 1982 salo chwng ADC manno. Aro tongo 1951, 1952 salo ADC manjak tongo. Koyekta state o, tini ek ekta state o ek ekta ADC. Five schedule tongo, six schedule tongo, onek jaga 70 bosor, 71 bosor dhore phasi chagwi suicide wngwi, stroke wngwi, lamango bis pan khlaiwi Greater Tripura ma rinai, Tipraland ma rinai, ebong onnanno rajyogo Bodoland ma rinai, Nagaland ma rinai, koto andolon 70 bosor, 80 bosor dhore kokhono Greater Tripura bo wngya, kokhono prithok rajyo bo wngya, kokhono kichu wngya. Tini Tripura, Greater Tripura land wngnai, Tripura rajyo, Tripura land wngnai, obo kuno biswas ta khlai di norok. Kini, tini jodi Tripura rajyo no Bharat Sarkar Greater Tripura othoba Greater Tripura land rikha hinkhe sara Bharatborsho koyekta rajyo durpar wngnai, amaderkeo dite hobe, kokhono wngya takhurok. Obo Greater Tripura land wngmaya. Kaisa sangbidhan tongo, kaisa rule tongo, kaisa article tongo, kaisa system tongo. System ni baire khlai kokhono wngglak. Tini Bharatborsho gonotontro sangbidhan, gonotontro ebong projatontro. Chwng goto kisu din age projatontro divos palon khlaijak. Projatontro mane ki? Projarokni tontro, rajtontro ses khlaiwi projarokni odhino tini goti cholinai, prosason cholinai, odhikar wnai, gonotontroni odhikar. Chwng sago, tabukbo chini te ekmatro oneke sago ang raj birudde ya, ang kono, angbo ekjon Tiprasa, ang keboni birudde khaina naiya. Tripura rajyo hoite sara Bharatborsho go tini chini Maharani Kanchan Prabha Devi rajtontro ses khlaiwi gonotontro go, projatontro go tini ontorbhukto wngjak. Rajtontro kichu kwrwi. Jodio kebo jodi challenge rwkha hinkhe Tripura rajyo raja tongkhe tini raja tongo, kintu raj poribar, rajani bwthwi, rajani bahan chwngbo sio, raj poribar tabukbo tongo.